بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 118-гӀа суннат ду вай. Иза سنة صيام المحرم. Мухьаррам баттахьа марха кхабар дуй, цунах лаьцна ду хӀара. رفع الله قدر بعض الشهور боху على الأخرى. Дала سبحانه وتعالى цхьадолу беттанаш вукхарел толийна боху. Хьалаайна уьш дазаллехь. ТӀаккха فعظم من شأن الأشهر الحرم. Хьарам беттанаш дуй, оцеран болх Дала سبحانه وتعالى сийлахь бина боху. ТӀаккха Къуръан чохь Дала سبحانه وتعالى ма-аллара: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Суратут Тавба чохь далийна Дала سبحانه وتعالى, Далла гергахьа беттанашийн барам, церан дагардалар, церан количество, уьш 12 бутт бу хьуна боху. 12 شهرا, 12 бутт бу хьуна في كتاب الله. Делан Лавхьул Махьфуз тӀехь дӀаяздина иштта сецна чекхдаьлла ду хьуна и боху. يوم خلق السماوات والأرض. Дала سبحانه وتعالى и стигланаш, лаьттанаш кхоьллинчу дийнахь. Ай, Далла гергахьа шон барама цхьа шо иза 12 баттаха вовшахкхеташ ду-кх иза. منها, цараха, оцу 12 баттах, أربعة حرم, биъ бутт уьш хьарам беттанаш ду аьлла. Ткъа суннатехьа и хӀума билгалдина Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, цо аьлла, пайхамарех, عليه الصلاة والسلام, дийцина. Пайхамара элира боху, عليه الصلاة والسلام: الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض. Зама ша Дала سبحانه وتعالى стигланаш, лаьттанаш кхоьллинчу дийнахь санна, хьойзана йогӀуш ю хьуна боху. Дала кхоьллинчу куьцехь ю и боху и зама. السنة, цхьа шо, 12 شهرا, 12 бутт бу хьуна боху. منها أربعة حرم, царах биъ хьарам бутт бу, ثلاثة متواليات, аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Кхо бутт цараха тӀаьхье-хьалхе бу хьуна. Уьш Зулкъиъда, Зулхьиджа. Шо чекхдолучу хенахь болу ши бутт бу и шиъ. Хьаьдж деш болу бутт бу, иза Зулхьиджа бу. Цул хьалхара берг иза Зулкъиъда бу. ТӀаккха шо чекхдаьлла, дуьххьарлера шо, юха цул тӀаьхьа догӀуш долу шо долалучу хенахь, дуьххьарлера бутт иза Ал-Мухьаррам бу. ТӀаккха Мухьаррам дӀабаьлча Сафар бу, юха РабиӀул-Аввал, РабиӀус-Сани, юха Джумада ал-Ула, Джумада ас-Сания. ХӀинца вай карахь болуш болу бутт болабелла, Джумада ас-Сания, Джумада ал-Ахира олу цунах, ахира олу цунах, шолгӀа Джумада ду иза. ТӀаккха Раджаб, ШаӀбан олий дӀабоьду уьш. ورجب, кху хьадисехь хьалха ма-дарра, ورجب مضر, аьлла пайхамара, عليه السلام. И кхо бутт тӀаьхье-хьалхе хьахийна, Зулкъиъда, Зулхьиджа, Мухьаррам хьахийна, тӀаккха ورجب مضر аьлла цо. Мудар тайпан Раджаб бутт бу аьлла цо, биъолгӀа хьарам берг. Мудара иза пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цуьнан ворхӀалгӀа да ву аьлла хьахийна ву иза, тӀаккха и Мудара тайпа ду иза, цхьа га ду-кх иза. Дуккха а эцу Ӏарбойн тайпанашкахь долу генашкахь га ду иза. И Мудари Раджаб бутт аьлла, цуьнан пайхамар, عليه السلام, оцу тайпан бутт бу аьлла хьахабар бахьана хӀун хилла хьуна аьлча, оцу Ӏарбаша дуьйна церан Ӏадат хӀун хилла боху, Къуръан чохь цунах аятехь хьахийна ду иза, и бутт дӀасатоттуш хилла боху цара, шайн тӀеман хьал дуй цуьнга хьаьжжина. ТӀаккха оцу баттахь тӀемаш бар, кхидерг мегаш доцуш, цара цуьнан лерам беш и дуй хууш, шайн ситуаци хьаьжжина дӀатоттуш хилла-кх цара, дӀасатоттуш. Оцу Мудар тайпа доцург боху. Оцу Мудар тайпано и буттан меттиг, шен меттиг ларйора цара боху, дӀаса ца тоьттуш. ТӀаккха кхин оцу Мудар бохуш долу тайпано кхин болчарел сов оцу беттан хьурмат а, лерам чӀогӀа беш бара цара боху. И бутт базбар кхечарел церан чӀогӀа долу дела, оцу Мудар тайпана Раджаб бутт аьлла хьахийра боху. الذي بين جمادى وشعبان. Джумада, ШаӀбан, хӀинца Джумада хӀинца вай карахь берг, ТӀаккха Раджаб, цул тӀаьхьа ШаӀбан бохуш болу бутт буй, эцу шина баттана юккъахь болуш болу Мудар бутт бу аьлла, Раджаб бутт бу аьлла цо иза, хьарам берг аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа Рамадан боху, Шаввал боху, тӀаккха хӀу яра, йо, багарбина болу Зулкъаьда, Зулхьиджа беттанаш дохуш, 12 бутт бу-кх шера чохь. Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, ма-дийццара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира аьлла цо: «أفضل الصيام», уггар гӀоле долуш долу марха, «بعد رمضان», мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа. Мархи баттахь ахь марха кхаьбначул тӀаьхьа деза долуш долу марха кхабар мича хенахь ду хьуна аьлча, «شهر الله المحرم», АллахӀ Делан бутт Мухьаррам бу аьлла цо иза. ТӀаккха Делан бутт бу аьлла, Далла тӀе и бутт товжа бара, иза цуьнан сийлаллий, цуьнан меттиг лакхара йолу дера. ТӀаккха «وأفضل الصلاة», аьлла кхидӀа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, гӀоле долуш долу ламаз «بعد الفريضة», парз ламаз дӀаделлачул тӀаьхьа, «صلاة الليل», ахьа буьйсанна деш долу ламаз ду боху иза. ТӀаккха къаьстина нах бийшина Ӏачу хенахь, тӀаккха буьйса 3 декъе яьккхичул тӀаьхьа цуьнан тӀаьхьара кхоалгӀа дакъа чохь ахь деш долу ламаз, иза гуттар а Далла гергахь хьуна йолахь деза дерг ду иза. «فلنكثر من الصيام في هذا الشهر الكريم». Оцу сийлахь болчу баттахь тӀаккха вай марха кхабар дукха дойла боху. «ولنعلم», вайна хаийла, «أن صيام يوم واحد», цхьана денахь марха кхабар, «قد يكون فيه البعد عن النار يوم القيامة». ЖоьжагӀатан цӀергах хьо гена воккхур ву хьуна цо боху. Абу СаӀид ал-Худрис далийна хьадис даладо кху. قال, цо аьлла: «سمعت النبي صلى الله عليه وسلم». Оцу Абу СаӀида аьлла, шена элчано олуш хезира, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام يوما في سبيل الله», Делан новкъахь цхьа де марха кхаьбнарг, «بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا». Дала цуьнан юьхь жоьжахатенах гена йоккхур ма ю хьуна 70 шеран некъ барамехь аьлла. ТӀаккха цхьа де оццул хилча, оцу баттахь цо шега кхабалуш долу дуккха марханаш цо кхаьбча, иза цуьнан гуттар деза хир ду, Дала оцу шена муьтӀахь хуьлучарах дойла вай, жоьжахатенах ша гена даьхначарах дойла. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма бе, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.